Ydy'r swydd rydych chi ei heisiau yn gofyn i chi gael cymhwyster cymorth cyntaf yn y gwaith? Os felly, manteisiwch ar hyfforddiant am ddim Cyngor Caerdydd i'ch helpu i gyrraedd eich nod. Byddwch yn cael eich addysgu gan hyfforddwyr profiadol a chymwys gydag angerdd gwirioneddol dros gymorth cyntaf ac addysgu. Byddwch yn dysgu'r holl sgiliau hanfodol sydd eu hangen ar swyddog cymorth cyntaf, gan gynnwys ymdopi a pherson anymwybodol, adfywio cardio pwlmonaidd, ymdopi a chlwyfau a gweidi, ymdrin â sioc a llawer mwy. Peidiwch â cholli'r cyfle. Cadwch eich lle am ddim heddiw trwy ffonio dim 2920 871 dim71 neu e-bostiwch ymholiadaddysgoedolion@caerdydd.gov.uk. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar ein gwefan www.dysgu i oedolion caerdydd.co.uk.